Masana abwino kupatsirani nkhani izi ndine chance mlozopanda kuyamba tione mitu yake. Bungwe la SADC lakhazikitsa ndipo mtengo wa ndalama ya ku Ethiopia watsika ndi 30%, boma litasintha malamulo ona za ndalama. Iyo inali mitu ya nkhani, tsopano tipatsireni nkhani izi mwatsatanetsatane. Bungwe la mayiko akumwera mu Africa la SADC lati lakhazikitsa ndondomeko yobwezeretsa chilengedwe chomwe chinawonongeka mahekta 228 million kuno ku Malawi ndi mayiko ena mchigawo chimzaka zisanu zikudzazi. Mkulu wa zankhalango ku bungweli Asoni Walter Mogivash wati mgwirizano olimba kufunika pakati pa magulu okhuzidwa kuti ntchito itheke m'mayikowa. Mlembi munthu unaona za chilengedwe Dr. Yusuf Nkungola wati nzodandaulitsa kuti mayiko a SADC kuphatikizapo Malawi akhala okhuzidwa kwambiri ndi namondwe kamba kakuonongeka kwa chilengedwe. Tili ndi mayiko osiyanasiyana makamaka kuno kumwera kwa Africa amene akugwira ntchito yosiyanasiyanaso kuchokera ku bungwe lichatimati Global Environmental Facility GEF imene imapereka thandizo kuti anthu asamalire za chilengedwe makamaka nkhani za nkhalango. Nde msonkhano umenewo ndiwoti mayiko osiyanasiyana akambirane kuti kodi ntchito imene ikuyenda bwanji nanga ku Malawi kuno ndi zabwino ziti zimene angaphunzirepo komanso mavuto ati amene tikumana nawo kuti mwina kutsogolo tithe kuchita bwino. Nde msonkhano umene ndofunika kwambiri chifukwa anthu tikambirana imene tingapititse patsogolo ntchito imeneyi. Malawi kuno chilengedwe ndichofunika kwambiri, koma kupezeka kuti chilengedwe chikusokonekera makamaka tikamayang'ana nkhani za nkhalango. Malawi muli chifonera kuti pakali pano chiwerengero cha anthu mdziko muno chakula kwambiri, tikufika ndithu pafupi mwina anthu 20 million. Pamene mwina 80% kapena kuti anthu 80 pa 100 aliwonse Malawi muno amadalira za nkhalango za chilengedwe kuti mwina moyo wa tsiku ndi tsiku upite patsogolo makamaka apo dula mitengo mwina kandi zina zotero kuti apeze nkhuni ndi zinthu zina azipeze mathandiza pa moyo wawo. Ndiye zimene zikupangisa kuti nkhalango zithe mitengo ithe. Ndiye chifukwa chimenecho anthu akuvutika. Ndiye msonkhano uno tikufuna tikambirane kuti pamene tikumana ndi zokhoma ngati zimenezi tipange bwanji kuti tibwezeretse za chilengedwe komanso nkhalango zathu zikhale mchimake. Wapampando wa khonsolo ya boma la Kalonga Abelia Msukwa walangiza kampani zomwe azipatsa ntchito zachitukuko pansi pa ndondomeko ya Governance to Enable Service Delivery GSED kuti zitsirize mu nthawi yake apo ayi athetsa mgwirizano wake ndi kampanizi. Polankhula poonetsa misiri yomwe agwire ntchito yomanga nyumba ziwiri za kugwira ntchito za umoyo ndi mjigo wa ndalama okwana 218 million kwacha pa chipatala cha Ngerenge, Msukwa ati khonsoloyi ilondoloza ntchitozi kuti zithe miyezi 4. Adam Zundaninga walemba ripoti ili. Mndondomeko wa zachuma ya chaka cha 2023 kufika chaka cha 2024 khonsolo ya boma la Kalonga inaendera ndalama zokwana 841.7 million kwacha kuchokera ku World Bank kuti igwire ntchito ya zitukuko zikuluzikulu zisanu pansi pa project ya GSED. Poyankhula pa mwambo wopereka misiri amene agwire ntchito yomanga nyumba ziwiri za kugwira ntchito za umoyo komanso mjigo pa chipatala chaching'ono cha Ngerenge, wapampando wa khonsolo ya boma la Kalonga Abelia Msukwa alangiza misiri amene alandira ntchitozi kuti ayenera kusiriza nthawi yake apo ayi athetsa mgwirizano. Msukwa alangiza anthu kumene ntchito zigwiridwe ponena kuti alewe mchitidwe wogwirizana ndi makontraktala maka pogulitsa simenti, ponena kuti izi zili ndi gawo kuti ntchito isagwiridwe molongosoka. Mawu ake nyakwawa yayikulu Mwangomba ya derali yati ntchito ikatha idzathandize kwambiri kuchepetsa mitunda komanso ndalama zimene anthu aderawo akhala kuononga kuti apeze thandizo za umoyo pa chipatala chaching'ono cha Kapolo komanso chipatala chachikulu cha bomali. Malo mwa Zodiac ndine Adams Clement Undanika. Akatswiri azandale ati zomwe zachitika mu UTM monga atsogoleri kuchititsa misonkhano ya ndale yosiyana tsiku limodzi ndi chizindikiro chakuti pali kusamvana mkatimo komwe kungasokoneze tsogolo la chipanichi. Akatswiriwa ati zooneka kuti mchipanichi tsopano muli magulu awiri, lina lotsata mtsogoleri wa chipanichi Michael Usi pomwe lina mlembi wamkulu a Patricia Kaliati. Zolekana nguo ali ndi nkhani yonse. Pa nthawi yomwe akuluakulu a chipani cha UTM amachititsa msonkhano wokumbukira yemwe anali mtsogoleri wa chipanichi dzulo ku Mzuzu, mtsogoleri wa chipanichi Michael Usi nawo amachititsa msonkhano wawo ku Phalombe, zomwe akatswiri pa nkhani za ndale ati zili ndi kuthekera kosokoneza otsatira chipanichi kamba kuti zomwe zachitikazi zikuonetsa kuti pali kugawikana mchipanichi. Katswiri pa nkhani za ndale a Ernest Tindwa wati anthu sangatsatire chipani cha UTM
ngati chipanichi sichigwiritsa ntchito dzina la Saulos Chilima kamba kuti Achilima anali UTM ndipo UTM inali Achilima. Iwo alangizanso akuluakulu a chipanichi kuti atengerepo mwayi pa chisoni chomwe anthu akupereka ku chipanichi kuti chipange mgwirizano ndi zipani za MCP kapena DPP kamba kuti ndi zomwe zili ndi kuthekera kopambana pa zisankho za chaka chammawa. Komano chipani cha UTM chikoza kutenga mbali kuonesa kuti amene angawine pakati pa awiriwa ndi andani, pakati pa DPP ndi MCP ndi ndani. Chipani cha UTM chikoza kugwira ntchito imeneyoyo. Komano ndi mmene zikuchitikiramo khala ngati chipani chikugawikana zomwe zichepese mphamvu ndi za UTM. Nawo Awandafu Mkhuche ati ifika nthawi yoti chipani cha UTM chileke kugwiritsa ntchito dzina la Achilima kuti anthu azichitsatira pa nthawi ino yomwe dziko lino likuyandikira nthawi ya chisankho. Choncho achilangiza kuti chikonze kusamvana komwe kulipo. Ikamati chipani chikuonongeka temakamba zenu zake ngati zimene kuti utsogoleri siukuoneka umodzi, anthu mfundo zikusiyana kamati akuyang'ana chitsogolo. Komabe pakadali pano inde kugawanika ukuku tikukuona, komabe tidikire msonkhano waukulu kumene kunkomwe kudza yankhe mafunso ambiri. Chipani cha UTM chinachititsa msonkhano wake woyamba dzulo chimwalirire yemwe anali mtsogoleri wake pa ngozi ya ndege yomwe inaphanso anthu ena 8. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsindika kuti boma lake lichilimika poonetsetsa kuti nzika iliyonse ikukhala mnyumba yabwino komanso yotetezeka. Achakwera anena siku Lilongwe pamwambo okhazikitsa ndondomeko zatsopano za nyumba zokhalamo. Pakadali pano bungwe loona za nyumba la Malawi Housing Corporation latilakonza zomanga nyumba 25,000 pa chaka mdziko muno zotetezeka ku ngozi zogwa dzidzidzi. John Paul Kayuni wadzana zambiri. Lolemba mmawa President Lazarus Chakwera wakhazikitsa msonkhano wokambirana zomanga nyumba zokhalamo komwe watsindika kufunika kuti Malawi aliyense adzikhala mnyumba yabwino. Achakwera ati vuto la nyumba zokhalamo ndi lalikulu kwambiri mdziko lino, choncho boma lake lachilimika pa ntchito yofuna kumanga nyumba zambiri zamakono. Mtsogoleri wa dziko linoyo wadzudzula mtsogoleri wakale Peter Mutharika ati kamba kolonjeza anthu kuti awapatsa zipangizo zomangira nyumba monga malata zomwe sanakwaniritse. Apa Achakwera ati aonetsetsa kuti nyumba zambiri zamangidwa mdziko lino asanachoke pa mpando mchaka cha 2030. Poyankhulapo pa msonkhano, mlembi wamkulu mu nduna yoona za malo a David Chilonga wati undunawo wakhazikitsa ndondomeko zomwe zikutsogolera ntchito yomanga nyumba zamakono komanso zolimba zomwe zingayime mu nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Malinga ndi Achilonga, ndondomekozi zomwe ziziperekedwa mwaulere kwa anthu mdziko lino m'maboma osiyanasiyana zikulunjika kwambiri pogawa malo momwe adzigwirira ntchito, kuphatikizapo malo enieni omwe nyumba zikuyenera kumangidwa. Asanatsekulire msonkhano wokambirana zomanga nyumba zokhalamozi, Achakwera anatsogolera ntchito yokhazikitsa mwala wa maziko ku malo omwe a Malawi Housing Corporation MHC akufuna kumanga likulu la ofesi zawo ku area 20 ku Lilongwe. Pakadali pano bungwe la Malawi Housing Corporation lati likufuna kuti chaka chilichonse lidzimanga nyumba pafupifupi 25,000 m'madera osiyanasiyana mdziko lino. Ndine John Paul Kayuni, malo mwa Zodiac. Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana yapereka upangiri kwa atolankhani a mchigawo chakumpoto kuti athandize ofalitsa nkhani zokhuza njira za ulimi zamakono zokhuza science kapena kuti biotechnology zomwe kuti zingathandize kuchepetsa njala. Mphunzitsi wa ulimi wamakono ku Luwana Professor James Bokosi wati sukuluyi yakhala ikuchita kafukufuku wa mbewu za GMO koma alimi ambiri anali ndi chikayiko. Norbert Mzembe ali ndi ripoti. Kusasogoza njira za ulimi zamakono akuti kupitirira kubwezera mbuyo ntchito za ulimi wamakono omwe cholinga chake ndikufuna kuthetsa njala yomwe imadza kamba ka kusintha kwa nyengo, kuguga kwa nthaka ndi zina zomwe Professor James Bokosi wa ku sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana wati atolankhani mdziko lino ali ndi udindo waukulu ofalitsa uthenga oyenera okhuza nkhanizi. Abokosi anena izi pa maphunziro a tsiku limodzi ku Mzuzu kwa atolankhani a ku chigawo chakumpoto Anyika Media Club za kufunika kwa za ulimi wamakono mdziko lino omwe sukulu ya ukachenjede ya ulimi ya Luwana yati yakhala ikuchita koma zotsatira zake sizikugwiritsidwa ntchito kwenikweni kamba ka vuto la zachuma ndi zikhulupiriro zolakwika. Atolankhani ndi mbali imodzi timati ya ma stakeholders
amene angathandize kulongosola za matekinoloji amene tikuyankhula panopo. Ndichachidziwikire kuti matekinoloji enawa monga GMO samamvesesedwa bwino ya. Ndikofunika kuti anthu amvesese bwino kuti tichose maybe tinganene kuti kukayikirana kumene kumakhalapo olo ma debate amene amakhalapo oti ena alibe mfundo zenizeni koma zimakhala ngati zongoonjezera. So media akhoza kutithandiza kulongosola zimenezo. Wapampando wa gulu la atolankhani aku chigawo cha kumpoto la nyika a Feston Malekezo ati maphunzirowa athandiza kwambiri atolankhani kufikira alimi ndi uthenga wabwino okhuza ulimi wa makono omwe ungathandize kukolola zochuluka mosavuta kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Kuisa ntchito za sayansi titatu makolola zambiri, titatu kuchepesa matenda amene amakhala kutikhuza kwa nthawi ndi nthawi. Tukamba nkhani ngati chilala ndi zina zotero. Koma anthu sakuzidziwa zimenezi kuti kunja kuti kuli mwina lese BT cotton amene ili mbewu ya improved yatsopano yoti munthu ukadzala ndikuti imene mapopulera mankhwala kalekale sikakhazo chimozimozi imene mukugwiritsa ntchito pano. Koma anthu zonse sakuzidziwa. Koma no ifeyo kutibwesa pamodzi atolankhani kutidziwisa kuti pali zimene zikuchitika. Ndinene kuti ndi chinthu chabwino chifukwa chimene kuti amalawi ambiri adziwa ndi kuti production kamene kakololedwe kazakwera zimene zili zinthu zofunikira kwambiri. Malo mwa Zodiac mboma la Nkhata Bay neno Betamba Mtuva Mzembe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac masanano muli ndine Chance Mlozopanda tikumbutseni mitu ya nkhani zathu. Bungwe la SADC lakhazikitsa ntchito yobwezeretsa chilengedwe mahekta 228 million mderali mzaka zisanu. Kusowa kwa uphungu kuza kuipa kwa mankhwala ozunguza bongo akuti likadali vuto lalikulu pakati pa achinyamata. Ndipo mtengo wa ndalama yaku Ethiopia watsika ndi 30%, boma litasintha malamulo ona za ndalama. Popitirani nkhani izi, bungwe la Malawi Healthcare Support maheka silati kusowa kwa uphungu kuza kuipa kwa mchiridwe ogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo likadali vuto lalikulu pakati pa achinyamata mdziko lino. Wachiwiri wa pampando wa bungweli a Rodrick Kalumba wati magulu okhuzidwa akufunika achilimike pa ntchito yofikira achinyamata ndi uthenga wakuipa kwa mankhwala ozunguza bongo komanso mtauni. Iwo anena izi dzulo ku Lilongwe pomwe amapereka thandizo la 9.5 million euros ku bungwe la madotolo Physicians Assistance Union of Malawi ndi chipatala cha St. Martin's Community zogwirira ntchitoyi. Thandizo ilili laperekedwa kuti lipite kuthandiza APAUM omwe ali Physicians Assistance Union of Malawi kuthandizira ku ntchito zawo zomwe akugwira pa pochepetsa mavuto omwe akumabwera chifukwa cha ubongo. Panopo tikudziwa kuti dziko lathu la Malawi lino lili ndi vuto lambiri especially kwa anthu achinyamata omwe either akumasuta okupanga zinthu zoti mankhwala omwe akumasokoneza bongo. Nde 11 million kwa chomwe tapereka ku PAUM ifeyo tili ndi chikhulupiriro choti ithandiza ku zintchito zawo zimezi. Komanso tili ndi chikhulupiriro kuti ndalama yomwe tathandizira ku St. Michael's chipatala cha ku St. Michael's ku Malindi ku Mangochi ayigwiritsa ntchito kale. In fact, mena ananenera secretary cha diocesan secretary anena kuti full blood count machine yo anagula. Izi ndalama zomwe zipite ukapereka ngongole imeneyo. Ndi full blood count machine imeneyo tindi chikhulupiriro kuti anthu ambiri aku Mangochi aku Malindi ndiponso ndi madera ena oyandikana ndi ku Malindi. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la PAUM Solomon Chomba wati kuchepa kwa ndalama zomwe zimapita ku ntchito za umoyo kukhuza ntchito zolimbana ndi mchitidwe wogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Timatsikira kunena kuti nkhani ya mental health dziko lonse lapansi maboma ambiri samayika kuchidwi kwambiri koma pano patrisi pano anthu amba kuzindikira kuti mental health nkhani za ubongo ndi vuto lalikulu kwambiri imene ikuwaphinja anthu ambiri komanso anthu ambiri akulowa mavuto osiyanasiyana chifukwa cha mental health. Ndiye kuona pa nkhani ya chuma ngati Malawi munomo
tikaona kuti zimene AWH bungwe limene maona za umoyo pa dziko lonse lapansi imanena kuti at least mdziko boma lizitaya ndalama pakati pafupifupi $80 pa munthu mmodzi, citizen mmodzi. Koma ife Malawi tidakali mafuta chapo kuonesa kuti ichi chikuonesa chithunzi chimene kuti still moti ndi chivuto lalikulu kwambiri Malawi pa nkhani ya financing, timati health financing. And pano mkamamvaso pali nkhani yambiri panopo ifiduka ti Malawi health sector strategic plan ikambaso kwambiri pa health financing. So chimene chilipo nchokuti chipoti pali futo pa nkhani ya chuma pesa kuti madera oyenerera azaumoyo monga ngati mental health sakupasidwa chidwi, sakupasidwa ndalama zoyenera kuti nkhani imene kuti ikoza kuchepetsedwa komanso anthu akoza kudziwa kwambiri pa nkhani za mental health. Banki yaikulu ya Reserve yati sinasinthe chiwongoladzanja chomwe banki zimatsata kubwereka ndalama ku banki kuti banki ndi kampanizi zizibwereka pa chiwongoladzanja chotsika komanso mtengo wa katundu ukhazikike. Mneneri wa banki Dr. Mark Lungu wati kusiya chiwongoladzanja pa 26% kuthandiza chuma cha dziko lino panopa pomwe ndalama zogulira katundu kunja nzochepa komanso mitengo ya katundu idakali yokwera. Tindi ripoti la Western Guta. Mneneri wa Reserve Bank of Malawi Dr. Mark Lungu wati mlingo wa banki wobwerekera ndalama ku banki udakali pa 26%, zomwe ati zithandiza business komanso moyo wa anthu ukhazikika chifukwa banki ndi kampani zizibwereka ndalama pa chiwongoladzanja chochepa komanso mtengo wa katundu sukwera chisawawa. Akanakweza bwezi anthu amene akuita ku mabanki kuma mabungwe obwerekesa ndalama bwezi akubwereka ndalamazo pa mtengo wokwera, koma panopa chifukwa isi pomwepa azibwerekabe ndalamazo pa mtengo omweyo amabwerekera ulendo wathawo. Koma katswiri wa zachuma a Christopher Mbukwa wati kuti zinthu ziyende bwino atsogoleri ayike njira zabwino kuti dziko lino lizipanga ndi kugulitsa katundu ambiri kunja popeza chiwongoladzanja chingathe kukwera nthawi ina iliyonse zomwenso zingakweze mtengo wa katundu. It's the way to go in my estimation, even though the inflation rate is still heightened. Probably using the tight monetary policy, it has really not managed to moderate it. If at all, it has managed to maintain it, but not really reducing it. Banki yati yachita izi polingalira kuti mitengo ya katundu osiyanasiyana kuphatikizapo chakudya wakhazikika. Komabe padakali pano ndalama zomwe dziko lino limaononga kugula katundu kunja kwa dziko lino ndi zochuluka zedi kuposa zomwe limapeza pogulitsa katundu wake kunja, pomwe banki kuti dziko lino limasowekera $742.7 million miyezi ya Epulo, Mei ndi Juni kuchoka pa $576 million miyezi ya January, February ndi March. Ndine Western Guta kulilongwe. Dziko la Malawi ndi bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya la European Union asayinira mgwirizano wa €93 million zomwe pafupifupi 200 billion kwacha zothandizira kukwaniritsa masomphenya achitukuko Malawi 2063 mgawo la ntchito za magetsi komanso ndondomeko za maiko pa dziko lonse. Kazembe wa bungwe la EU kuno ku Malawi Arune Skinebach wati ndalama zithandiza kuthana ndi mavuto omwe Amalawi akukumana nawo akafuna kupeza mwayi wa ndalama, mphamvu za magetsi komanso luso. Franklin Tambaliko ali mbalipotiri. Kazembe wa bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya EU kuno ku Malawi Arune Skinebach wati mwa €93 million, €55 million ndi ngongole ya chiwongoladzanja chofewa kuchokera ku European Investment Bank, pomwe €30 million ndi thandizo la bungwe la EU, ndipo zonsezi zithandiza ntchito yokonza malo operekera magetsi a Eastern Backbone. A Skinebach ati mgwirizano wachiwiri ndi wa €8 million zomwe zikuchokera ku thumba la EU, ndipo cholinga chake ndi kuthandiza mabungwe omwe aboma kulemba ntchito achinyamata mdziko lino. Ndikuganiza kuti ndi mavuto monga zachuma, ngongole, kusowa kwa ndalama zakunja, dziko la Malawi silingakwanitse kuchita zinthu zambiri, ndipo chifukwa chake likuyenera kuchita zinthu zomwe sizingatenge ndalama zambiri koma zothandiza pa chitukuko monga kukozanso malamulo kuti azitha kukopa alendo. Kumbali yake nduna ya zachuma a Simplex Cholabanda wati nthambi monga za ulimi ndi migodi zipindula kwambiri ndi mgwirizanowu. Kubwera kwa ndalama imeneyi kuthandizira kuti kusamakhale kuthima kwa magetsi kale mbiri yakale, komanso kuti malayinzi athu amene timagwiritsa ntchito mapolo a mitengo aja ma wooden poles tika azitsulo, chifukwa tu magetsi ndi amene angapangitse kuti kukhale commercial agriculture. Magetsi ndi amenenso angapangitse kuti
tourism yathu ipite patsogolo. Kweni kumaini ndi kumene kumafuna magetsi kuti tizichita process miyala yathu mdziko. ntchitoyi yomwe ligwire ndi bungwe la Eskom imanga malo azitsulo operekera mphamvu za magetsi a 132 kV kuchotsa malo omwe anamangidwa zaka 42 zapitazo ndi mitengo zomwe zichititse kuti malo opangira mphamvu za magetsiwa akhale odalirika komanso kuchepetsa mphamvu zomwe zimatayika. munkhani za masewero kampani ya Airtel Malawi yapereka makamaka yalengeza kuti yaonjezera thandizo lomwe kampani imapereka poyendetsa chikho cha Airtel Top 8 kufika pa 655 million kwacha kuchoka pa 234 million kwacha. mkulu wa kampani Charles Kamoto wauza olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre kuti zithandizira kutukula masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. kulengeza kuti Top 8 contract kuchita renew zaka zina zitatu 2024 2025 2026 sikungochita renew kokhaku ya kuti tidakalipo komanso ndrama yomwe timayika pa iwonjezerekere kwambiri ndeta iwonjezera kwambiri kuchoka pa 234 million kwacha kuti sopano tikha 655 million kwacha. kumbuyoku game iliyonse timayikapo ndrama ya 7 million panopo ndrama imene ikwera ikufika pa 20 million pa game iliyonse. malingaliro amene anatipeza chifukwa chidwi chomwe tili nacho pa masewera ampira mdziko muno. takhati kuona kuti afamu president ndi timu yawo ali ndi malingaliro akulu mtsogolo muno masomphenya awo kuti apitise masewera ampira patsogolo. ife Airtel timakhala ndi chidwi ndi zimenezi kuti athandizirenso president ndi timu yawo kuti zimalingaliro awo masomphenya awo athe kuchitika kutsogolo kuno. ndi mbali yathu imene tingapange ndi imene iyo tifeyo tiyike sponsorship ya mphamvu maplayer athu akhale osangalala kuziwa kuti tikukasewera mpira umene koma pali phindu pamene matimu aonenso kuti pali phindu lalikulu. ndipo president wa bunge la FAM Fleetwood Haiya wati chikhochi ndi mbali imodzi yothandizira kupititsa patsogolo masewero a mpira wa miyendo mdziko lino. ife timangoti mwina they will double koma tiona napanga triple. So as Football Association of Malawi ndife onyadira kwambiri ndipo ndife okondwera kwambiri. Ndipo ife chathu nchiyamiko kwa Airtel amene aonanso kuti nkofunikira. Mpikisano umene wa Airtel ndi mpikisano umene umakhala wa nkhoso zapusi. Mukuziwa bwino kuti kumakhala magame ochepa. Yato timakamba magame timamenya magame 11 okha. Kwa magame 11 pamene potikuyenera tipeze champion. MD Airtel anena pamene amatambasulira drama imene ya 655 kunena kuti tukamba zokuti kuchoka pa 7 million game imodzi kubwera pa 20 million game imodzi. Komanso kuti matimu for the first time matimu alandira drama zosachepera 2.5 million asanayambe kuumenya mpira. Matimu onse 8 alandira 2.5 million imene ikubwera ngati subversion kapena ikubwera ngati drama ngati participation fee yokuti athandizire kuti atakakwaniritse ma fixtures. Airtel otabwera ndi moto and ndizoona adi kulibe kapu ina imene ingapose za Airtel makamaka tikawerengesera pa value ya game by game. So if Angada Football Association of Malawi tilokondwera ndonyadira komanso tili oyamika kwambiri ku Airtel pa chimene atibwezera. nkhani zina mtengo wa ndalama ya ku Ethiopia watsika ndi 30% poyerekeza ndi dola ya ku America. boma litasintha malamulo na zakagwiritsidwe ntchito ka ndalama. izi ndi malinga ndi zomwe yanena imodzi mwa banki yaikulu mdzikolo Commercial Bank of Ethiopia. boma lidasintha mfundo yomwe idakhalapo kwa kanthawi yayitali yokhazikitsa mulingo wosinthira ndalama pofuna kupeza ngongole ya $10.7 billion kuchokera ku bungwe la International Monetary Fund IMF ndi World Bank. anthu ena ku Ethiopia alandira nkhani ini nkhawa poopa kukwera kwa mitengo ya zinthu. dzikolo lakhala likulimbana ndi vuto la kusowa kwa ndalama zakunja makamaka mzaka zaposachedwapa chifukwa cha nkhondo m'madera ena. apanso ndi pa mtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane